UN General Assembly mazé meeting solodde fottí dec ókkol hére ekkán Israelor beizotir ekkán Please, order in the hall. Sai. Zettót mazé Israelor President Netanyahu zettót mazé bácon dibolla uiththé, uiththé thaimor mazé manúic bekkún hotá no fúniyaré bekkún zargói. Te zargói de manúic hín óilde Musolman dec ókkol, ar óilde Afrikar dec ókkol, ar kissú Yuropor dec ókkol. Netanyahuye zettót mazé bácon der bekkún beizoti gorí aró taré bekkún manúic zargói, ítar hotá no fúni. Please, order in the hall. General Assemblyr president asé de zentará, ítara yó bout maincóre rukíbolla sar. Kintu hítarar hotá to no fúniyaré manúic bekkún Netanyahur hotá no fúniyaré bekkún zargói. Netanyahuye hoóte saádde, ítar bicí guccá dahá zadde dahá zar. Ere hodún manúic áttali baijjar, áttali baijjar de hín óilde manúic ítar bou, tarfore Netanyahur bou, tar New Yorkor City Corporation, ar hodún zenin Israeli supporter manúic asé, ítara áttali baijjar de. Tará áttali baijjá baijjá maincóre rukíbolla saádde. Israele Gazar mazé maincóre maredde híanolla, edún maincóre zulum goredde híanolla buli, bekkúne maincóre ítare inkar goríyaré, bekkúne hítar hotá no fúniyaré, bekkún zargói de. Toi hítar hotá honikka fúnto no saádde. Kuni Netanyahuye ki hoito saádde, hínor babote fúni sai, translate goríyaré fúni sai. You see this large pin here? It's a QR code. What I ask you to do is hold up your phones, zoom in, and you too will see why we fight and why we must win. Toi hítar bazur mazé ekkán zene QR code dahá zar, QR code híanore bóle mobile diyaré scan, zoom goríyaré scan goille bóle zenin Hamasor hórafi goredde hínor video ókkol bóle tuáñra sai faribá, dekí faribá. Ar zenin híte besarai fiça hádde hínor video diyé no hoó óibo. Te arekkán óilde híte zettót mazé New Yorkor mazé giyé, toi kuni uggúa zettót giyé hísabe maincé horotal goredde. Toi horotal goredde hínor video ókkol. Toi hítar mani Hamasor maredde híanolla, maincóre public maredde híanolla buli aró maincé horotal goredde hítar opposite. In the dungeons of Gaza. Ladies and gentlemen, last year, I stood at this podium and I showed this map. Netanyahuye ekkán map dahár, map híanor mazé íte hoito saádde Iran, Irak, Syria, tar fore Hamas, toi Hizbullah hítarare ze honó thaimor mazé híte bóle dóngco goríbo. En híyar híte map dahái aró híte hoódde. Very existence of my country, Israel. Híte hoódde hítar dec bóle Israel. Hítar dec Israel óile hítar azzonottún dec Folistiноttú hári loiyé dé dec ekkán, hítar dec buli hoódde hítattún córom no lage né? Ar hítattú córom táito buli te edún beizoti óiyore era aito nái. Israel. They were meant also to threaten the United States and blackmail nations everywhere. Íte nize mukótti hoór Amerikar dalali gorédde yían. From Gaza, Yahya Sinwar dispatched waves of Hamas terrorists. They stormed into Israel on October 7th and committed acts of unspeakable savagery. 7 October or mazé ze fiçá háilo Israele, hé fiçá azibon foijjonto monot táibo. Hé thaim híba ar honóttot no aiyé fán. Fiça híba háiyaroi tattún mani zibon bór foijjonto yad táibo bóle. Bicí duk faiyé besarai. From Lebanon, Hassan Nasrallah had launched thousands of missiles and rockets at our cities, terrorizing our citizens. In Lebanonor Hasan Nasrullaye házaror uore bóle ítare misail maijjé. Misail hín mariyaré bóle besarai bicí duk faiyé. Toi hítar city mazé bóle maijjé en hoór. Ítar bafor dinna city né, ítarar giya keriya diyaré yían loildíri. So, here's where things stand today. Half the Houthi leadership in Yemen, gone. Yahya Sinwar in Gaza, gone. Sorry, Hassan Nasrallah in Lebanon, gone. The Assad regime in Syria, gone. Those militias in Iraq, well, they're still deterred. And their leaders, if they attack Israel, will also be gone. And for Iran's top military commanders and its top atomic bomb scientists, well, they're gone too. Toi Netanyahuye mep zenan dahár, mep yíanor mazé íte hoódde, mane Yemenor Houthi asé, ítararé yó bóle céc gorí diyé lidar. Tar baade Yahya Sinwar, ítararé yó céc gorí diyé. Toi ar uggúa asé Siriar militias group, hodún átiyar doijjé dé group, ar Iranor hodún átiyar doijjé dé group, iniré yó céc gorí diyé. Ar uggúa óilde Iranor top military commander, atomic bomb banade, nuclear banade scientist uggúare yó bóle íte céc gorí diyé. Toi íte ze bekkún maijjé de hín hoiyé, toi íte fiça hádde hín hotte hoó no óibo. Ítara keéngorí Irane goi ar age ítara dobos gorí dil di, yíanor babote kessú hoódde dahá no zar. Question. Who shouts death to America? Is it A, Iran, B, Hamas, C, Hezbollah, D, the Houthis, or E, all of the above? All of the above. Correct. All of the above. Second question. Who has murdered Americans and Europeans in cold blood? Is it A, Al Qaeda, B, Hamas, C, Hezbollah, D, Iran, or E, all of the above? Correct. Again. So here's the point I wanted to make. Our enemies hate all of us with equal venom. They want to drag the modern world back to the past, to a dark age of violence, fanaticism, and terror. I think many of you are already feeling Kuni Netanyahuye yián tukkán banner diyaré hoódde, iín hoódde Amerikaye, Amerikare maitto saádde Amerikar ducmon ókkol. Zendilla niki A mazé hoitó saádde Iran, B mazé Hamas, C mazé óilde Hezbollah, D mazé óilde Houthi, ar E mazé óilde ottún asé dé hín bekkúlun. Iín óilde Amerikar ducmon ókkol. Toi iín hoódde Amerikare ki goittó saádde, maitto saádde. Toi tar baade Amerikar dó European, Europor dec ókkolore ducmon óilde iín. Ek lombor mazé hoódde Al Qaeda, B mazé óilde Hamas, C mazé óilde Hezbollah, D mazé óilde Iran. Ottún asé dé, E mazé óilde bekkúlun ottún asé dé hín óilde bekkúlun European or dó Amerikar ducmon ókkol, Amerikare murder goittó saádde. That Israel is fighting your fight. So I want to tell you a secret. Behind closed doors, many of the leaders who publicly condemn us privately thank us. They tell me how much they value Israel's superb intelligence services that have prevented time and again terrorist attacks in their capitals, time and again saving countless lives. General George Keegan, former head of U.S. Air Force Intelligence, once said, "If the United States had to gather on its own the intelligence that Israel gives us, we would have to establish five CIAs, five CIAs." This past June, when Israel struck Iran's nuclear facilities, German Chancellor Merz admitted the truth. He said, "Israel is doing the dirty work for all of us. Toi híte hoito sádde, Amerikalla buli aró híte, toi Arab country mazé híte lorai gorédde. Mani secretly híte Amerikalla buli, Amerikar óiyaré híte lorai gorédde. Amerikar ducmon ókkol loi fight gorédde. Europe ot dó Amerikar ducmon óilde, ehón hoilam de híin loi, toi híte fight gorédde, hén hoito sár. Toi hodún dec ókkole hoito sádde tar intelligence ókkole mani gollot ham gorér. Híte toi te hoódde intelligence óile tar Mossad zenin asé, Mossad intelligence, toi hítarar hodúne, hítarar ulda hoito sár. Te hoódde, toi híte aró hoódde, Amerikar dó Israelor, Europor honnúa ducmon ókkol, híin hoódde Amerikaye tar faiye, sini faijje, hén hoito sár. Toi híte arekkán hoito sádde, Israelor ducmon mani hámica accíl, toi ducmon hámica, Israelor ducmon hámica accíl, ehóno asé. Age zentará hítarar Israelore sáñt dil, ehón hítara yó, ehón hítarar mani ulda ói giyói hén hoito sár. Te age sáñt dille manúic ehón tar loi ulda ói giyói goi, Israelore ehón mani ek hala gorí felto sár, zentará sáñt diye híntara. Toi híte kún gorédde híanor babote toi híte cíkar no gorédde eriya. Toi ítara hoódde toi ek gór gorí dileyó toi añárar zenin ham asé, híin ham añára mani lorai híin solai zaiyum. Kintu añára honó tommáde fissá no goittúm. Zetóni foijjonto añára zein Hamasore, zein átiyar dóijje de guruf ókkol asé, ítarar ulda opposite ham gorér, hétodin zetóni foijjonto tarare dóngco gorí no fare, hétodin foijjonto bóle, toi híte hítarar loi lorai gorát táibo. Toi besara ede dóngco ói zargói de hían híte hoi no fare bála. Ek thaim mazé sailé history re, zene Kuran hádisor history re study gorí sailé, ek cómot mazé Firawun ódode hítar elaka híanor mazé, hítar tinar uggúa ódode hítar hélaikka accíl, Firawun accíl. Toi Firawun híte ódode Firawun e cúñço bái óit fare. Toi híte yó lastottún ek dine dóngco ói diriya. Toi maincóre zeto zulum gorí forogói, kintu Allaye honótto maf no goré. Ek din óile ek din hámaká, incáallah, híte dóngco ói zaibói. Toi bekkúlun milai hoitó sailé, ehón ham gorédde híin óilde bekkúlun Amerikalla bóliyaré ham goittó sár, hén hoiddé diriya. Toi zenin Amerikar ham asé, ham híin ite bekkúlun toi bade fura gorí diriya. Toi bekkúlun tar hotá mozin otóba duniyar politics loi hísab gorí sailé bekkúlun buzá zadde, mani goijjé Amerika monti di di tare. Toi unti itattún Amerikattún loi dur óibo, hétolla bóliyaré dhake, kontrol goríbolla bóliyaré, elaka inore, toi Amerikaye di di yián, óto itar hotáttú buzá za. Toi yar age yó hoil hámica.